Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті жанынан студенттер тұрғын үйі деп аталатын жаңа жатақхана ашылды. 822 орындық жатақхана барлық жиһаздармен жабдықталған. Әрбір қабатта тамақ әзірлеуге қажетті керек жарақпен жарақталған кеңес кең ас үйлер де бар. Ғимараттың инфрақұрылымдық мүмкіндігі де жоғары. Сымсыз ғаламтор, конференц-зал, екі мультимедиалық кабинет, заманауи медициналық жабдықтары бар денсаулық бөлмесі, 60 орындық буфет және жеке блок орналасқан кір жуу бөлмесі жастар игілігіне қызмет етеді. Барлық жағдай жасалған деп айтса болады. Бұл студенттерге өзін жаңағы үйінде бар жағдайдан да кем емес жағдайда жаңағы білім алып осында тұруға жағдай жасалып жатыр десе болады. Сол себепті мен өте қуаныштымын. Бұл өте маңызды жай.